Түңгәүер ырыуынан мәшһүр милләттәшебеҙ, ҡурайҙа профессионал башҡарыу сәнғәтенә нигеҙ һалыусыларҙың береһе Йомабай Иҫәнбаевтың тыуыуына 130 йыл. Ул сит илдәрҙә, Германияла, Францияла, Бельгияла, Швецияла, Голландияла башҡорт сәнғәтен күрһәткән һәм дә күтәргән кешеләрҙең береһе. Арҙаҡлы шәхесебеҙгә 1991 нсе йылда Башҡортостандың халыҡ исеме тигән халык артисы тигән данлыҡлы исем бирелә. Моңға бай Йомабай акцияһына мин дә ҡушылам һәм дә һеҙҙең иғтибарығыҙға башҡорт халыҡ көйө Көтөр батырҙы уйнап ишеттерәм.